Kardom, don marli. Pini Karbi Anglong arat aphan kethan kangtung alam abangke, non non kahori sai lake Karbi akhei atum alongli hem rit kephirdam lapen katharli, laso aphuthak si neli pini lamthe paklar ponpo. Lapen neli tame laso aphuthak hem rit kephri aphuthak ning dukpiklo, athema ilitum akhei penak Karbi akhei. Lasi bang akhei aphan ke ilitum eviction klem haihe lapen tharli haihe, sitame ilitum Karbi akhei atum keduk kethirtang adim pulote hem rit ingchoklong tame tharli hai. Lasi laso aphuthak neli pini Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kachonari kangtung abangke lapu henlo. Ilitum forest reserve along le dokok pusitame Karbi akhei hian aphan ke ilitum emek reng lor pen kajinso abang do nangji. Lasi ilitum bang akhei aphan ke un-e. Lasi non non tame ilitum PGR VGR along kedo keche kebe aso aphan ke ilitum tharli serak nangji pusi chesong bomlo. Sitame ilitum 51st KYF along ning karong aje ahut tame Jilangso along kedo phrong Karbi arat atum aphan ke tharli laplo. Lapen ladak penang don aphai dolo, lapen osomar atum tame kebi kethe dolo, lapen ajahak atum ke lo charli atum tame dolo. Lapu-an kanghon kajinso kave pen hem rit tame tharli etlo, lapen ajahak atum ke ning ke-oi pen kachiru atum tame dolo. Lasi laso aphuthak Team Karbi Anglong atum tame nanglitum matha parsikla, Karbi te Karbi pu. Laso aphuthak kanghon kajinso pen nanglitum kai ateng kai mang ason kapado thirthepji aphansi neli ahin pen kachonarilo. Ilitum Karbi akhei atum le chinghon he pute bang akhei atum kenang kanghonji aphan chesik si, lasi ilitum party dhorom chipu nanglo, lake party kedam bom vang bompo, lasi non BJP sorkar do pusitame morni kaprek ke kopi sorkar tong vang hini, lasi ilitum lahai abangke pathe nanglo. Jilangso along kedo phrong Karbi atum aphan tame kai ateng kai mang ason hem rit pachekim ra pado thirthep na, lasi neli Karbi hian kaike tame chinghon nangji pu alamthe si pini Team Karbi Anglong aphan tame kachonarilo. Lasi ilitum langdamlo pulote Karbi Anglong ke PGR VGR along le keche kebe aso do kalilo, along kaprek kaprek adim tame do-olo. Sitame ilitum lahai abangke langdamde si Karbi hian si aron de pen asap sap dak hem kachekimlo pulote ketharli sai si klemlong titi. Lasi laso aphuthak neli ahin pen ning dukpiklo. Lasi pini Team Karbi Anglong aphan neli ahin pen kachonari abangke Jilangso along kedo phrong Karbi arat atum aphan kai ateng kai mang ason hem rit pachekim ra pado thirthep aphansi neli ahin pen kachonari padi khremlo. Lasi Karbi Anglong ke langdamlo pute Karbi atum kedo thirthep alongli along pulote malomso apor tame tharli un, keche kebe aso atum kedo alongli along pulote ketharliji aphan sungkrung. Lasi aron atang pado-o. Lasi Karbi atum kedo along pulote thang aron ta ave. Lasi pini mat tharli nangji pulote tharli jat ta un. Lasi keche kebe aso atum along ke ketharliji aphan kachesik ave. Lasi pini neli Karbi Anglong arat aphan kachonari lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachonari kangtung abangke Karbi atum kedo kethirthep along abangke nangli tharli nangnelo, lapen kai ateng kai mang pado nang. Lasi non Jilangso along tame eviction mate ketharli sai along tame laso aphuthak nangli kai ateng kai mang ason pado thirthep mo, lasi ilitum akhei lo, itum ta Karbi lo. Lasi Karbi te Karbi pu ilitum chinghon nang, party dhorom chipu nanglo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan kachonari lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachonari abangke Jilangso along kedo phrong Karbi atum aphan kai ateng kai mang ason pado thip mo. Lasi pini Karbi Anglong arat aphan neli kethan kangtung lapu-an vetlo. Lasi arni kaprek kesong thuna pini pu-an vetlo. Kardom.